bagaimanakah nasihatnya? Kita langsung saja akan menyimak kajian bersama beliau. Terlebih dahulu kita sapa beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Fadilatul Syekh. السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا ومرحبا بكم وبجميع المستمعين. Nah, jazakallahu khairan Syekh. Ikhwatal Islam, pendengar dan pemirsa, kita simak dan ikuti. Falyatafaddal masykuran Syekh. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. أما بعد، معاشر المستمعين الكرام، بما أننا نستقبل عشرا مباركات، العشر الأواخر من رمضان، فسيكون حديثنا في لقائنا هذا حول هذه العشر وبيان أهميتها وعظيم مكانتها. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarganya dan seluruh sahabatnya. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebentar lagi insyaallah kita akan memasuki hari 10 terakhir di bulan Ramadan. Maka tema yang pantas untuk kita sampaikan pada hari ini yaitu yang berkaitan dengan 10 terakhir di bulan Ramadan. أيها الأخوة المستمعون، إن شهر رمضان المبارك شهر كله بركة ورحمة، أيامه ولياليه، ولكن تختص عشره الأواخر بمزيد مزية على بقية أيامه ولياليه، وتختص بخصائص عظيمة وفضائل جليلة اختصت بها عن غيرها. ولذلك كان نبينا صلى الله عليه وسلم وصحابته رضي الله عنهم من بعده يعظمون هذه العشر ويجتهدون فيها أكثر مما يجتهدون في غيرها. روى الإمام أحمد في مسنده ومسلم في صحيحه عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر ما لا يجتهد في غيرها. وروى الشيخان عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليله وأيقظ أهله. Para jamaah, para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sungguhnya bulan Ramadan yang penuh berkah ini adalah bulan yang seluruh hari-harinya adalah hari-hari yang berkah, hari-hari yang penuh rahmah, baik itu siangnya maupun malamnya. Dan 10 terakhir di bulan Ramadan mempunyai keistimewaan yang lebih daripada hari-hari lainnya di bulan Ramadan. Oleh karena itu Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabat beliau, mereka semua mengagungkan 10 terakhir di bulan Ramadan dan bersungguh-sungguh lebih banyak daripada hari-hari lainnya. Imam Ahmad rahimahullah dalam musnadnya, juga Imam Muslim dalam kitab sahihnya meriwayatkan dari sahabat Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya beliau berkata, dahulu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersungguh-sungguh di 10 terakhir di bulan Ramadan lebih daripada bersungguh-sungguhnya beliau di hari-hari lainnya. Juga Imam Al-Bukhari dan Imam Muslim meriwayatkan dari sahabat Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila telah masuk 10 terakhir, beliau mengencangkan ikat pinggangnya, menghidupkan malam-malamnya dan membangunkan keluarganya. ومعنى شد مئزره أي جد واجتهد في العبادة واعتزل النساء، فلا يلتذ في تلك الليالي إلا بمناجاة ربه والتقرب إليه، فما أباحه الله له من الجماع في ليالي رمضان يكون منشغلا عنه بما سواه من العبادة والطاعة طمعا في أن ينال ثواب هذه العشر ويوفق لإدراك ليلة القدر. Arti dari perkataan Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya beliau syadda mi'zarahu, mengencangkan ikat pinggangnya, yaitu beliau bersungguh-sungguh dalam beribadah dan menjauhi istri-istrinya. Beliau tidak berhubungan badan dengan mereka di
malam-malam 10 terakhir dan sibuk bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, beribadah kepadanya dan meninggalkan apa yang Allah Subhanahu wa taala halalkan baginya di malam-malam Ramadan karena sibuk untuk beribadah dan melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala karena mengharap pahala yang besar di 10 terakhir, juga agar mendapatkan keutamaan malam Lailatul Qadar. ومعنى أحيا ليله أي سهره منشغلا فيه بالطاعة فأحياه بذلك، وأحيا نفسه بسهره فيه تقربا وتضرعا وتعبدا لله، لأن النوم أخو الموت، ولا تحيا الأرواح ولا الأبدان ولا الأوقات ولا الأعمار إلا بطاعة الله، وهذه هي الحياة الحقيقية. قال تعالى: أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها. فسمى هذه الأجساد مع أنها تدب في الأرض وتأكل وتشرب ميتة، وذلك لبعدها عن الإيمان والطاعة للرحمن وانشغالها بالغي والفسوق والطغيان. Adapun arti dari perkataan Aisyah radhiyallahu anha, ahya lailahu, beliau menghidupkan malam-malamnya, yaitu beliau tidak tidur karena sibuk beribadah dan menghidupkan malam-malam beliau dengan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau senantiasa sibuk beribadah, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena ketahuilah bahwasanya tidur adalah saudara dari kematian dan tidak akan hidup ruh seorang, juga tidak akan hidup badan seorang, juga waktu-waktunya dan umurnya tidak dikatakan hidup kecuali dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena inilah kehidupan yang sebenarnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Awaman kana maitan fa ahyainahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fin nasi kama mathaluhu fidh dhulumati laisa bi kharijin minha." Apakah orang yang mati kemudian kami hidupkan dan kami berikan kepadanya cahaya yang dia berjalan dengannya di tengah manusia, perumpamannya seperti orang yang berjalan di kegelapan dan dia tidak mampu untuk keluar dari kegelapan tersebut. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menamakan jasad-jasad itu, padahal jasad-jasad adalah orang yang mati, padahal dia berjalan di atas muka bumi, makan, minum. Hal itu disebabkan karena mereka jauh dari keimanan, jauh dari ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, bahkan sibuk melakukan maksiat, kefasikan dan kezaliman. ومعنى أيقظ أهله أي أقامهم للصلاة والعبادة في هذه الليالي، وهذا من تمام حرصه على أهله وعنايته بهم أداء لواجب الرعاية التي استرعاه الله إياها، وحرصا منه في الدلالة على الخير والدال على الخير كفاعله، إضافة إلى أجره الذي يكتسبه باجتهاده بنفسه. وفي ذلك أيضا تشريع لأمتي أن تحذو حذوه وتتأسى به في ذلك، وفي توجيه أيضا للآباء والأمهات وحث لهم على العناية بتربية أبنائهم والاهتمام بهم، خاصة في هذا الشهر الكريم، وتعاهدهم ومراقبتهم في عبادتهم وشدة المحافظة عليهم، وتشجيعهم على المسابقة لفعل الطاعات واجتناب المنهيات والاستعانة بوسائل الترغيب والترهيب. قال ابن حجر: وفي الحديث الحرص على مداومة القيام في العشر الأخيرة، إشارة إلى الحث على تجويد الخاتمة. ختم الله لنا بخير، آمين. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, arti dari perkataan Aisyah radhiyallahu anha, aiqadha ahlahu, beliau membangunkan keluarga-keluarganya, yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membangunkan keluarganya untuk salat dan beribadah kepada Allah di malam-malam 10 terakhir ini. Dan ini menunjukkan kesempurnaan perhatian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada keluarganya dan bagaimana beliau menjaga tanggung jawab yang Allah Subhanahu wa taala bebankan kepadanya. Juga ini menunjukkan semangat beliau menunjukkan kepada kebaikan, dan seorang yang menunjukkan kepada kebaikan maka mendapatkan pahala seperti orang yang melakukannya. Di samping dia pun akan mendapatkan pahala yang ia lakukan dengan pahala ibadah yang ia lakukan sendiri. Juga dalam hadis ini ada makna bahwasanya umat ini dianjurkan untuk mengikuti jejak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Juga ada anjuran kepada orang tua, para bapak dan para ibu untuk memperhatikan anak-anak mereka, terutama di bulan yang mulia ini. Ya, mereka dianjurkan dan diperintahkan untuk mengawasi anak-anak mereka, mengawasi ibadah mereka, dan menganjurkan mereka senantiasa beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala, memotivasi mereka untuk berlomba-lomba dalam ketaatan dan menjauhi apa-apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga ya, mereka dianjurkan untuk selalu memberikan motivasi kepada anak-anak mereka agar mereka bersemangat dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. ومما تميزت به هذه العشر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتكف فيها واعتكف أصحابه من بعده. والاعتكاف لزوم المسجد للتفرغ لطاعة الله، وهو من السنن الثابتة بالكتاب والسنة. قال الله تعالى: ولا تباشرهن وأنتم عاكفون في المساجد. وفي الصحيحين عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان حتى توفاه الله عز وجل، ثم اعتكف أزواجه من بعده. Juga di antara keistimewaan 10 terakhir ini, yaitu bahwasanya Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam senantiasa iktikaf di malam-malam atau di hari-hari 10 terakhir. Juga para sahabat beliau senantiasa beriktikaf setelah beliau meninggal. Dan makna dari iktikaf yaitu tinggal di masjid untuk konsentrasi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan iktikaf ini adalah sunnah yang tertera dalam kitab dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid." Dan janganlah kalian bercumbu dengan istri-istri kalian sedangkan kalian beriktikaf di masjid-masjid. Juga dalam hadis yang sahih diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dari Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya beliau berkata, dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam beriktikaf di 10 terakhir di bulan Ramadan sampai Allah mewafatkannya. Kemudian istri-istrinya pun senantiasa iktikaf sepeninggal beliau. وقد أوضح بعض أحكام الاعتكاف العلامة الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله في مجالسه المشهورة المختصة بشهر رمضان التي نفع الله بها كثيرا، فجزاه الله عن الإسلام والمسلمين خيرا وتغمده بواسع رحمته، وكتب له في هذا الشهر المبارك مثل أجور كل من استفاد من هذا الكتاب وانتفع به وغيره من كتبه رحمه الله. ومما جاء فيه قوله: والمقصود بالاعتكاف انقطاع الإنسان عن الناس ليتفرغ لطاعة الله في مسجد من مساجده طلبا لفضله وثوابه وإدراك ليلة القدر. ولذلك ينبغي للمعتكف أن يشتغل بالذكر والقراءة والصلاة والعبادة، وأن يتجنب ما لا يعنيه من حديث الدنيا، ولا بأس أن يتحدث قليلا بحديث مباح مع أهله أو غيرهم لمصلحة، لحديث صفية أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم معتكفا فأتيت أزوره ليلا فحدثته ثم قمت لأنقلب، أي لأنصرف إلى بيتي، فقام النبي صلى الله عليه وسلم معي الحديث. Para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah telah menjelaskan beberapa hukum-hukum yang berkaitan dengan i'tikaf dalam kitab beliau Majalis Syahri Ramadan. Kitab ini adalah kitab yang menjelaskan tentang hukum-hukum yang berkaitan dengan bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan yang banyak kepada Syekh rahimahullah. Dan beliau telah menulis dalam kitab yang penuh berkah ini banyak hal-hal yang penting untuk diketahui. Kemudian di antara apa yang beliau sebutkan dalam kitab tersebut, beliau mengatakan maksud dari i'tikaf yaitu seorang memutuskan hubungannya dari seluruh manusia agar ia konsentrasi beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala di masjid Allah Subhanahu wa taala dengan harapan mendapatkan karunia dan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, juga dengan harapan mendapatkan malam Lailatul Qadar. Oleh karena itu, seharusnya bagi seorang yang beriktikaf untuk menyibukkan diri dengan berzikir, membaca Al-Quran, salat dan beribadah, serta menjauhi apa yang tidak penting dari perkataan obrolan-obrolan tentang dunia. Dan tidak mengapa bagi seorang untuk berbicara tentang perkataan atau pembicaraan yang dibolehkan bersama keluarganya atau selainnya untuk suatu kemaslahatan
Karena ini ditunjukkan oleh hadis Sofiyah Ummul Mukminin radhiyallahu anha bahwasanya beliau mengatakan dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam sedang beriktikaf, kemudian aku mendatanginya, aku berziarah kepadanya di malam hari dan aku berbicara dengannya, kemudian aku kembali ke rumahku. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam ikut mengantarku ke rumah. ويحرم على المعتكف الجماع ومقدماته من التقبيل واللمس لشهوة لقوله تعالى ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. وأما خروجه من المسجد فإن كان ببعض بدنه فلا بأس به، لحديث عائشة رضي الله عنها قالت كان النبي صلى الله عليه وسلم يخرج رأسه من المسجد وهو معتكف فأغسله وأنا حائض. وفي رواية كانت ترجل النبي صلى الله عليه وسلم وهي حائض وهو معتكف في المسجد وهي في حجرتها يناولها رأسه. Dan diharamkan dan dilarang bagi seorang yang sedang beriktikaf untuk berhubungan badan dengan istrinya, juga dilarang untuk bercumbu dengannya, baik itu dengan mencium atau menyentuh dengan syahwat, karena firman Allah Subhanahu wa taala wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid, dan janganlah kalian bercumbu dengan istri-istri kalian dan kalian sedang beriktikaf di masjid-masjid. Adapun jika dia keluar dari masjid dengan sebagian badannya, maka ini tidak mengapa, ya, karena hal ini ditunjukkan oleh hadis Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya beliau mengatakan dahulu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengeluarkan kepalanya dari masjid padahal beliau sedang beriktikaf, ya, agar saya membersihkan rambutnya dan waktu itu saya sedang haid. Dalam riwayat lain Aisyah mengatakan, atau dalam riwayat lain disebutkan bahwasanya Aisyah radhiyallahu anha biasa menyisir rambut Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ketika itu Aisyah sedang haid dan Rasulullah sedang beriktikaf di masjid. Ya, beliau memegang kepala Nabi sallallahu alaihi wasallam karena Rasulullah mengeluarkan kepalanya dari masjid. وإن كان خروجه بجميع بدنه فهو ثلاثة أقسام. الأول الخروج لأمر لا بد منه طبعا أو شرعا كقضاء حاجة البول والغائط والوضوء الواجب والغسل الواجب لجنابه أو غيرها والأكل والشرب، فهذا جائز إذا لم يكن فعله في المسجد. فإن أمكن فعله في المسجد فلا، مثل أن يكون في المسجد حمام يمكنه أن يقضي حاجته فيه وأن يغتسل فيه، أو يكون له من يأتي بالأكل والشرب فلا يخرج حينئذ لعدم الحاجة إليه. Adapun jika seorang yang beriktikaf ingin keluar dengan seluruh badannya, maka ini ada tiga macam. Yang pertama, keluar untuk suatu hal yang tidak mungkin untuk ditinggalkan, baik secara tabiat ataupun secara syariat. Seperti contohnya membuang hajat, baik itu buang air kecil ataupun buang air besar, atau berwudu atau mandi junub, atau selainnya, yaitu seperti makan dan minum, maka ini dibolehkan jika tidak mungkin untuk dilakukan di dalam masjid. Namun apabila ada kemungkinan untuk dilakukan di dalam masjid, seperti apabila dalam masjid tersebut ada kamar mandi atau tempat buang air, maka dia wajib untuk melakukan hal tersebut di dalam masjid. Juga apabila ada seorang yang membawakan untuknya makanan dan minuman, maka tidak perlu baginya atau tidak boleh baginya untuk keluar dari masjid karena tidak ada kebutuhan untuk hal tersebut. الأمر الثاني الخروج أو القسم الثاني الخروج لأمر طاعة لا تجب عليه كعيادة مريض وشهود جنازة ونحو ذلك، فلا يفعله إلا أن يشترط ذلك في ابتداء اعتكافه، مثل أن يكون عنده مريض يجب أن يعوده أو يخشى من موته فيشترط في ابتداء اعتكافه خروجه لذلك، فلا بأس به. Yang kedua, seorang keluar untuk perkara yang berkaitan dengan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, akan tapi perkara tersebut tidak wajib baginya, seperti menziarahi orang yang sedang sakit atau menghadiri jenazah atau hal-hal yang seperti hal tersebut. Maka ini tidak boleh dia lakukan kecuali jika dia telah mensyaratkan hal tersebut di awal iktikafnya, ya. Seperti apabila dia mempunyai keluarga yang sedang sakit yang harus dia sering untuk mengunjunginya, atau takut apabila dia meninggal, maka dia mensyaratkan di awal iktikaf untuk keluar dari iktikafnya menziarahi orang sakit tersebut, maka ini tidak mengapa.
الثالث الخروج لأمر ينافي الاعتكاف كالخروج للبيع والشراء وجماع أهله ومباشرتهم ونحو ذلك، فلا يفعله لا بشرط ولا بغير شرط لأنه يناقض الاعتكاف وينافي المقصود منه. انتهى كلامه رحمه الله. Kemudian yang ketiga yaitu keluar untuk perkara yang bertentangan dengan tujuan dari i'tikaf itu sendiri, yaitu keluar untuk berjual beli atau berhubungan badan dengan istrinya atau bercumbu dengannya atau yang seperti hal tersebut, maka ini tidak boleh dia lakukan, baik dia memberikan syarat di awal i'tikaf atau tidak memberikan syarat, karena semua hal ini bertentangan dengan tujuan i'tikaf dan bertentangan dengan maksud dari i'tikaf itu sendiri. Ya, selesai di sini perkataan Syekh Utsaimin rahimahullah. ومما تميزت به هذه العشر واختصت به أن فيها ليلة القدر، وقد قال صلى الله عليه وسلم تحروا ليلة القدر في الوتر من العشر الأواخر من رمضان. وسيأتي الحديث عن هذه الليلة المباركة وعن فضائلها وأهمية اغتنامها وعدم إضاعتها في الحديث القادم إن شاء الله. اللهم وفقنا للقيام بما يرضيك عنا في هذه العشر، واختم لنا شهر رمضان بصالح الأعمال وتقبلها منا يا أكرم الأكرمين. Dan para pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antara keistimewaan 10 terakhir ini yaitu dalam 10 terakhir ini ada malam Lailatul Qadar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, taharrau Lailatul Qadar, carilah malam Lailatul Qadar di malam-malam ganjil di 10 terakhir di bulan Ramadan. Dan insyaallah pembahasan tentang malam yang mulia ini serta keutamaan-keutamaan dan kedudukan malam ini serta bagaimana cara kita untuk memanfaatkan malam ini dan tidak menyanyiakannya, insyaallah kita akan sampaikan di pertemuan berikutnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik untuk melakukan apa-apa yang Ia ridhai di 10 terakhir di bulan Ramadan ini, dan semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kita taufik untuk beramal soleh di akhir-akhir 10 terakhir di bulan Ramadan. Nah, kami ucapkan terima kasih, jazakumullahu khairan, untuk Fadilatul Syekh yang telah menyampaikan dars yang penuh manfaat, nasihat dan penjelasan mengenai keutamaan 10 hari terakhir bulan Ramadan. Ikhwatal Islam, 5 menit ke depan kita akan berinteraksi bersama Syekh untuk sesi interaktif bagi Anda yang akan bertanya. Dan sudah kami terima beberapa pertanyaan melalui pesan singkat. Ada pertanyaan dari Bapak atau Ibu Aisyah di Gresik, Jawa Timur yang bertanya, Assalamualaikum ya Syekh, apakah seorang wanita yang tidak i'tikaf juga bisa mendapatkan keutamaan dari 10 hari terakhir bulan Ramadan dan Lailatul Qadar secara khusus, dan bagaimanakah caranya? Jazakallahu khairan Syekh. نعم يقولون ما لا يدرك لا يترك، من لا يتيسر له الاعتكاف فلا يفوت الأمور الأخرى التي يحرص من خلالها على اغتنام هذه الليلة المباركة. فالمرأة التي لا تعتكف تحرص في بيتها على قيام الليل، وأن تطيل القيام في العشر، وأن تكثر من قراءة القرآن وذكر الله، وأن تدعو بالدعاء الذي علمه النبي صلى الله عليه وسلم عائشة أن تقوله ليلة القدر، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. تكثر من هذا الدعاء في العشر الأواخر، تكثر من قراءة القرآن، تكثر من ذكر الله سبحانه وتعالى، تحرص على الإطالة في قيام الليل في بيتها. Jawaban beliau hafizahullah, apa yang tidak bisa kita dapatkan semuanya bukan berarti kita tinggalkan semuanya. Maka perkara-perkara yang tidak bisa kita lakukan, maka kita lakukan perkara apa yang bisa kita lakukan. Maka seorang wanita yang tidak bisa untuk i'tikaf, maka dia bisa untuk melakukan qiyamul lail ya di rumahnya dan memanjangkan ya bacaan dari qiyamul lail tersebut, juga bisa membaca Al-Qur'an, berzikir dan berdoa dan mengulang-ulang doa yang diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada istrinya Aisyah radhiyallahu anha, yaitu doa Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni.
Jadi apa yang beliau sampaikan dan anjurkan kepada wanita yang tidak beriktikaf, yaitu tetap melakukan qiyamul lail, memanjangkan bacaan di qiyamul lail tersebut, membaca Al-Quran, sibuk berzikir, berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jazakallah khairan Syekh. Kemudian pertanyaan berikutnya, bolehkah bagi kami untuk iktikaf di musholla, yakni masjid yang tidak didirikan sholat Jumat di sana? Apakah diperbolehkan dan sah iktikafnya? Jazakallah khairan Syekh. إذا كانت تلزم الرجل، إذا كانت تلزمه الجمعة وهو الرجل فيعتكف في مسجد تقام فيه الجمعة، وأما المرأة فلا تلزمها صلاة الجمعة، فلها أن تعتكف في مثل هذه المساجد. Jika dia seorang laki-laki yang wajib baginya untuk melakukan salat Jumat berjamaah, maka hendaknya dia beriktikaf di masjid yang didirikan di masjid tersebut salat Jumat. Adapun wanita maka tidak wajib untuk salat Jumat, maka dia boleh untuk iktikaf di musalla atau masjid yang tidak diadakan salat Jumat di masjid tersebut. Nah, terima kasih jazakallah khairan Syekh. Dan kami mohon maaf untuk pendengar dan pemirsa, hanya 2 pertanyaan yang bisa kami ajukan kepada Syekh di sore hari ini karena waktu yang terbatas. Dan fanarju min fadilatu Syekh al-ikhtitam. نعم، نسأل الله عز وجل أن يوفقنا أجمعين لكل خير، وأن ييسر لنا اليسرى، وأن يجنبنا العسرى، وأن يوفقنا لاغتنام هذه العشر المباركات. وإلى لقاء آخر، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi kami ucapkan terima kasih untuk Fadilatul Syekh dan untuk Ustadz Iqbal yang telah menerjemahkan kajian ilmiah kita di sore hari ini, nasihat seputar 10 hari terakhir bulan Ramadan. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan taufik bagi kita untuk bisa memahami penjelasan yang disampaikan oleh Syekh dan berupaya untuk mengamalkan, terutama kita akan menghadapi 10 hari terakhir bulan Ramadan. Nantikan untuk program berikutnya tausiah beliau mengenai malam Lailatul Qadar insyaallah taala di kesempatan esok sore biidznillah taala jam 5 sore hingga menjelang maghrib. Ikhwatal Islam, mohon maaf untuk Anda yang telah mengajukan pertanyaan yang tidak bisa kami sampaikan di sore hari ini. Saat ini 17.44 menit, 2 menit menjelang kumandang azan salat maghrib untuk wilayah Jakarta dan sekitarnya, dan waktu untuk kita berbuka puasa. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala menerima seluruh amal ibadah kita. Kami undur diri, mohon maaf segala kekurangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. Wajib diyakini oleh setiap muslim dan muslim